Wala na ko kasabot sa gibatiron. Mura na ko diri kabuangon. Mukatawa kalit bisag walay katuanon. Wala na ko kabalo asa ko padulong. Kinabuhi na ko mura na diri buangon. Lami na kayo ibigtik sa liog, lami na kayo ihiko. Pero sige lang, padayon lang ta sa plano na to karon. Wala na ko kasabot sa gibatiron. Mura na ko diri kabuangon. Mukatawa lang o kalit bisa walay katuanon. Mukatawa lang kalit bisa walay katuanon. Wala na ko kasabot. Nawagtangan na ko diri pamuot. Naikisi gamido. Ikaw kayo po. Okay rin na. So, thank you for watching guys. Muna akong director ha. Director rin ako ha. Oh, sikat din niya.